Lawv ib no, cov Hmoob no pem tau siab ntag mas mus txog nram nroog tsis paub hais lus Hmoob lawm. No kuv los qhov video tias tus me nyuam Hmoob tuaj mus ua hauj lwm nram nroog tab sis nws tsis tshua hais lus Hmoob ces nws tsis paub lus Hmoob lawm tab sis mas lus Nyab Laj thiaj tau meej thiab li ntawd. Lawv hais cas ces nws paub tab sis nws tias nws tsis paub hais lus Hmoob lawm no. Ho ntawm kuv tsev neeg ces kuv yeej nyob rau Nyab Laj ib txwm thiab. Kuv ob tug me nyuam ces kuv yeej qhia hais lus Hmoob, hais lus Nyab Laj thaum me nyuam. Es kuv niam kuv txiv tias tsam xwb ces nws tsis txawj hais lus Hmoob, hais kom qhia lus Hmoob tab kuv tsis qhia. Tab sis ib ce nws loj lawm, nws thiaj nws paub lus Hmoob. Con tên là gì? Con học lớp mấy? Con mấy tuổi? Ông là gì? Bà là gì? Bố là gì? Bố là gì? Mẹ là gì? Đi làm nương là gì? Con là người gì? Dân tộc gì? Dân tộc gì? Nói tiếng Mông. Họ gì? Đấy, họ thấy chưa?